Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад. «Энхэ тайбан Буряадни» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. Мүнөөдэр манай дамжуулгын айлшан Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай найруулагша, Буряад Республикын арадай артист, Россиин Федерациин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Саян Жамбалов. Амар мэндэ, Саян Цыдыпович. Бидэ танда халуун сайгаар угтажа байнабди. Ама хүрье. Хүрье, хүрье. Ама хүрөөд лэ. Хөөрэлдөөгөө эхилэел даа. Саян Цыдыпович, танда мүнөө гээд хаража байхада дуушан гээ һаа алдуу болохогүй. Уран зохёолшо, хүгжэм бэшэгшэ, зүжэгшэн, найруулагша, багша, иимэ олон мэргэжэлтэй, ехэ бэлигтэй хүн байнат. Тиигээд нэн түрүүн сэдьхэлдэтнай эгээл дүтэ ямар мэргэжэл болоноб? Нэн түрүүн хэн би гэхэ байнабта өөрыгөө? Нэн түрүүн театрай ажалшан, театрай зүжэгшэн, театрай найруулагша гэхэ юм даа. Театртал хабаатай хүн. Юундэб гэхэдэ, һургуули, мэргэжэл гэхэдэл, театртал, театрай дээдэ һургуули дүүргэһэн хүн байнаб. Өөрыгөө зүжэгшэн би гэхэ байнат даа. Тиигээд мүнөө энэ һаяхан ехэ һонин зүжэг табяа гэжэ мэдэнэбди, «Үнгэрһэн сагай хэбшээн». «Үнгэрһэн сагай хэбшээн» гэжэ зүжэг табяад, тиигээд тэрэ ехэ һонин зүжэг гэжэ хөөрэлдэжэ байна. Тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. «Үнгэрһэн сагай хэбшээн» мүнөө энэ октябрь һарын 17-до, 18-да премьера болобо. Манай 83-дахи хаһа гуларил нээгдэбэ гээшэ манай Буряад драмын театрай. Тиигээд энэ зүжэгэймнай автор гэхэдэ Баса Валера гэжэ нэгэ поэт, уран зохёолшо хүн байха. Би үшөө хамта баһа юундэнь, сценаридань оролсоһон байнаб. Хажуугаарнь үшөө найруулһан, табиһан байнаб энэхэн зүжэг. Энэ зүжэгнай сэмүүн саг, тэрээхэн лэ 17 онһоо эхилээд лэ 30-аад онуудта лэ тэрээхэн нюдарган баянтай тэмсэлгэн болоод даа. Тиигээд лэ тэрэ үеын тэмсээн, улаантан, сагаантан гээд лэ тэмсээн, яагаад буряадууд, буряад арадууд яагаад тэрэ репресси юумэндэ, хамалганда оролгон бариһан. Тиигээд лэ үшөө тэндэл гол герой гэхэдэ тэрээхэн Үржэн Гармаев болоно. Тэрэ 20-ёод онуудта яагаад олон-олон айлнууд энэхэн дайнһаа дүрбэжэ, айжа, саашаа тэрээхэн урагшаа гаража, Шэнэхээндэ нютагжаһан гэжэ. Тиимэ нэгэ юм гэхэм даа, тиимэ удхатай зүжэг. Удхатай зүжэг, аха. Тиигээд энэ танай түрүүшын ажал болоно гү, найруулагша? Тиимэ, энэ театрта бусаар энэхэн түрүүшын ажал болоно гээшэ. Жэл, нёдондо жэл би, Эржена, тиигээд манай филармониин бүлэг артистнар Буряад драмын театрта ороһон байна гээшэбди, тиигээд лэ Эржена үхибүүн театраа бусаһан, ажалаа одоол сэлээгүйл ажалаа бүтээжэ байнабди. Бүтээжэ байнабди. Тиигээд харахада һонин байна. 90-ээд оноор театрһаа гаража ябаһан байнат. Тиигээд энэ саанаһаа гээшэ хадаа гэжэ харахаар байна, ха? Театраа ерээд лэ байнат. Та хэзээдэшье һанаагты, энэ театраа тэрэ ябаһан үе соогоо олон жэлдэ дуушаншье болоод, багшашье болоод, тиигээд ябахадаа театраа ерэхэб гэжэ досоотнай һанадаг байгаа гү? Үгы. Һанаан байдаг. Үгы. Нэгэ үедэ би һанадаг, за, ну, театртаяа би һалахам. Тэрэ яг нэгэ манайд нэгэ һамга жэмэтэй һаладаг гээшэб даа, тиимэ шэнгеэр. За, тиимэ театр һамгатай һалахам гэжэ би досоогоо нэгэдэхи юм бодооб. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр олон жэл үнгэрөө, тиигээд лэ иигээд хуби заяамнай иигээд лэ эргэлдэшэдэг байна. Энэ театрта бусаад лэ байна. Аха, һонин театрта. Энэ саанаһаа гээшэб даа би, минии һанахада. Харин бү мэдэ, тэрэ дээгүүрнь баһа юм, бурхадууднай нэгэ юм зохёожо байгаа юм шэг. Зохёожо. Тиигээд мүнөө та найруулагша болобот гээд лэ, харагшад хаража байна. Тиигээд баһа өөрынгөө дуушанай ажалда орхихо аргагүй. Баһа концерт наада табиха түсэбтэй байна гүт? Тиимэ, мүнөө халта нэгэ сүлөөтэй болоё. Сүлөөтэй болоходоо, аргатай болоходоо, баһал нэгэ юун, нэгэ һанааншье бии, нэгэ юумэ түсэбшье байха. Иигээд лэ нэгэ дуунайнгаа юундэ орохо гэжэ харгыда халта. Баһа тэрэнээ мартангүйгөөр лэ халта тэрэнээ. Мүнөө мартахаа болёод, хайшан гээ. Мартагдахагүй тэрэ. Мартахаа һанаашаа, мартахань аргагүй гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ. Мүнөөшье гол ажалнай ехэл театрай, найруулгын театрай лэ ажал болоод байна. Тиигээд хаража байхада һонин байна, та гэр бүлөөрөө хуу суг ажаллажа байнат. Сойжина басагантнай ехэ бэрхэ режиссёр болоод эндэ зүжэгүүдые табяад байна гээшэ ааб даа. Дахалай хүбүүнтнай баһа дуу дуулаха, хуу сугтаа хүдэлхэ. Иигээд һонин байна гээд хаража байхада. Би иигээд мүнөө хэлэжэ байтараа һанабаб. Иигээд дүрбүүлэн гараад зүжэг наадахадань ямар һонин байгааб гээшэб. Магадгүй, магадгүй, гансал тэрээхэн манай Дахалай хүбүүмнай үшөө, басагамнай үшөө халта томо болог, һургуулитай болог, тэрэнэй һүүлээр лэ хамаагүй тэрэньшье туршажа. Жаа басаганайнгаа томо болохые хүлеэнэт. Аха, үшөө Дахалайшье мүнөө баһа һургуули яг, һургуулияа дүүргээг, тэрэмнай мүнөө баһа дуушанай һургуули хэжэ байна, тиигээд лэ саашань. Дүрбүүлээ. Ерээдүй сагта, ерээдүй сагта тэрэмнай нээрээшье магадгүй. Тиигэжэ бодол ороһон байгаа гү даа? Үгы, үгы. Мүнөө би дүрбүүлэн гараад дуулаа һэмди. Но дуулдаг даа, би дуулдаг. Зүжэг, зүжэг гээшэнь. Тэрэ һонин байгаа. Иигээд сугтаа хүдэлжэ байхада нэгэ талаараа бэлэн, нэгэ талаараа һониншье юм ааб даа. Тиигээд баһа нүгөө тала гэжэ байха гү? Юун гэхэб даа, тэрэ баһал нүгөө тала гэжэ байха. Заримдаа хүн зомнай баһа ойлгохогүй даа. Юундэ нэгэ ганса нэгэ түрэлнүүдээ татаа юм гү даа. Тиимэшүүр, аха, тиимэшүүр һанадаг. Минии һанахада, тиимэ бэшэ, юундэб гэхэдэ, манай басаган өөрын һанаа бодомжолтой, өөрын иимэ нэгэ юм, онсо өөрынгөө харгытай, өөрынгөө һургуули хэһэн, балай мандашье һурадагшьегүй, юу хэхэм бэ, яагаад хэхэм бэ гэжэ. Минии һанахада, ехэл һайн һургуули хэһэн найруулагша, режиссёр боложо гараһан басаган гэжэ би һанадагби. Тиигээд лэ саашадаа таанадтаяа хүдэлхэ гэжэ байна? Өөрөөнь һурааб, тиигээд. Ши хаана хүдэлхэ һананабши гэжэ, тиигээд. Ойлгуулаа, тиигээд. Ши нэгэ Буряадта хүдэлөө хадаа, ши нэгэ буряадай үнэртэй болохо ёһотойш, буряадайнгаа нэгэ оньһо, уянга абаха ёһотойш гэжэ. Саашадаа ши залуу байна гээшэш, саашадаа ондоо газарта хүдэлхэ болоошье һаа, нэн түрүүн буряад сэдьхэл хэрэгтэй. Тэрэнэй түлөө ши яахабши гэхэдэмнай, би Буряад драмын театрта хүдэлхэб, буряад хэлэтэй болохо ёһотойб, буряадаар, буряад уянгатай болохоб гэжэ. Буряад хэлэгүй гү? Хэлэтэй, тиигээшье тэрэ олон жэлдэ Москвада байһан, яаһан, тиигээд лэ мартагдаа юм ааб даа. Иигээд мүнөө иигээд танилнуудтаяа хөөрэлдэжэ байхада, һүүлшын үедэ ехээр энэ жэлэй туршада ехээр ехэ хөөрэлдөөн гараа, шагшууяаш гэхэдэ болохо, буряад хэлэеэ үзэе гэжэ ехээр хөөрэлдөөн боложо байна гээшэ ааб даа тэрэ. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр хаража байхада, иигээд танилнуудтаяа хөөрэлдэхэдэ, буряад хэлэ үзэхэмнай гээд, бүхы наһаараа ородоор дуугаржа байһан зомнай буряад хэлэ үзэхэмнай гэжэ хэлэхэдэнь ехэ зохид байна, ехэ һайн байна тэрэмнай. Тиигээд би, тиигээд хөөрэлдэхэдэмни хэлэдэг юм, оршуулгын ном үгы, баһа аргагүй, баһал тиимэ туһал хэрэгтэй байна тэрэ зондо. Тиигээд, а минии мэдэхэдэ, Эржена Зугдаровна өөрөө томо болоһон хойноо буряад хэлэндээ һураһан гүб даа. Тиимэ. Тиигээд манай харагшадта жэшээ болгожо хөөрэжэ үгыт, хайшан гэжэ хэлэндээ һуранаб өөрөө хүн. Минии һанахада, хэлэндээ һурахын түлөө юун хэрэгтэй. Ородоор хэлэбэл, мотивация. Досоонь нэгэ юун байха ёһотой, нэгэ шанга юун даа, түлхисэ байха ёһотой. Шанга юун гэхэм даа, зорилго гэхэм даа, досоохи зорилго байха ёһотой. Досоонь түрэхэ ёһотой. Досоонь түрэхэ ёһотой. Ну, манай жэшээнь, манай басаган шэнги. Тэрэ саашадаа зохёохы ажалдаа өөрынгөө онсо иимэ нэгэ почерк юутэй болбол, болохо һанабал, буряад сэдьхэл хэрэгтэй, буряад хэлэн хэрэгтэй. Юундэб гэхэдэ, хэлэн соо гээд ехэ удхань ондоо байдаг лэ даа. Иигээд оршуулхадашни, ород хэлэн дээрэ оршуулхадашни гэнтэ нэгэ мохоо болошодог гэнтэ манай буряад хэлэн. Тиимэ. Иигээд лэ. Мотивация. Баян хэлэн буряаднай. Тиигээд би иигээд мүнөө хаража байхада, мүнөө бидэ томошуул ошоод лэ, Буряад драмын театр соороо лэ ехэ нугархай буряад хэлэ шагнажа байдагбди, тайзан дээрэ манай артистнууд ехэ һайн дуугардаг гэжэ би һанадагби. Тиигээшье һаа, мүнөө залуу артистнуудта баһа хэлыень хурса болгохын хэшээлнүүд гү, али нэгэ ямар бэ даа, тэрээн тухай ажал ябуулдаг гүт? Ябуулдаг, ябуулдаг. Мүнөө манай Буряад драма театрта Чингис Цыренович Гуруев гэжэ манай аха захатан хүдэлжэ байна. Мэдээжэ манай артист юм ааб даа. Тиигээд өөрөө гээшэ уран зохёолшо хүн, энэ залуушуултай энэхэн текст үгэнүүдынь, энэхэн пьесын үгэнүүд, спектаклей үгэнүүдынь гээд лэ яадаг. Хүмүүжүүлжэ, һургажа хүдэлдэг. Дабацу Юндунова гээд баһа манай юм байха, зүжэгшэн, тэрэ хүн баһа хүдэлдэг. Заажа байха гээд. Заажа, заадаг тэрэ хүн. Буряад хэлэ заадаг, хоёр хүн заадаг манай театрта. Өөһэдымнай манай театр артистнар. Тэрэмнай ехэл һайн гээшэл даа, һа? Тиигээд би харахадамни артистнууд үсөөн зон гээшэ аабза даа. Тиигээд бүхы театрнуудта артистнууд дутаһан шэнги байдаг харахадамни. Танай театрта үлүү гараа гэжэ хэлэжэ болоогүй, но харин олон болоод байна. Минии харахада. Тиигээд энэ бултандань баһа ажал оложо үгэхэ, баһа жэл жэлээр роль хүлеэжэ һуухын түлөө баһа хайшан гэжэ ямар түсэб табинабта? Зорюута тиигэжэ тэрэ тон лэ хүн бүхэниие иигээд лэ рольтой болгохо гэжэ тиимэ нэгэ түсэб байхагүй. Юундэб гэхэдэ, нэн тон лэ шухала зорилго, тон шухала хэрэг гэхэдэ, энэхэн театрай нэрэ, театрай хүндэ зүжэг, һайн зүжэг гараха ёһотой. Тэрэнээл бүхы юумэн дулдыдаха. Тон лэ тэрээхэн һайн зүжэгээд лэ бултадаа оролдохо ёһотойбди. Тэрэ зүжэг соомнай 10 хүн хабаадана гү, али нэгэ хүн хабаадана гү, хамаагүй. Тэрэл тон һайн лэ зүжэг байха ёһотой. Хажуугаарнь шадаа һаа, бултыень лэ тэрээхэн ажалтай болгохо, рольтой болгохо гэжэ тиимэ, бултыень наадуулха гэжэ оролдоно. Оролдохо байха. Но тиигэжэ зорюута, тиигэжэ тэрээхэн хүн бүхэн наадаха ёһотой гэжэ тиимэ байхагүй. Шаданиинь шадаа. Шаданиинь шадаа, шадаа. Тэрэнь юундэб гэхэдэ, театр гээшэнь баһа тиимэ нэгэ юм. Завод бэшэ гү? Завод бэшэ, Балбаров хэлэдэг байгаа, собес бэшэ. Иимэ, тэрэмнай халта нэгэ юм, ородоор хэлэхэдэ, конечно, жестокая профессия. Тиимэ байха ёһотой. Баһа бэе бэеэ иигээд, яагаад нэгэ булта түлхижэ байха тиимэ баһа юм муу. Тэрэмнай одоол конкуренция, бэе бэеэ яаха, иимэ нэгэ шангашагаар байха хэрэгтэй. Шангашагаар лэ өөрыгөө харуулаагүй. Тиимэ, тиимэ. Аргагүй саг болоо гээшэ ааб даа. Тиимэ. Өөрынгөө талаангаа харуулжа шадаха хэрэгтэй. Тиимэ хүсэл байха ёһотой, тиимэ зорилго байха ёһотой, тиимэ. Мүнөө энэ шэнэ театральна хаһада танд энэ зүжэг табибат, һа? Тиигээд саашадаа үшөө энэ жэл соо хэды зүжэг табиха түсэбтэйбта? Олон, олон түсэб манай театрта байна. Би мүнөө өөрөө энэхэн ноябрь һарын һүүл руугаа Хоца Намсараевай 125 жэлэй ойн баярта зорюулагдажа, «Сагаадай мэргэн, Ногоодой сэсэн» хоёр тухай тиимэ үльгэр манай Буряад драма театр дээрэ, тайзан дээрэ харуулха һананаб. Тэрэмнай юм болохо, эпос, хүгжэм юм, эпос с оркестром, бурятский эпос с оркестром. Тиимэшүүгээр. Юун, тэрэ уншалга, уншахадаа, манай Буряад драма театрай артистнар уншахадаа, мүн уншаха бэшэ, яагаад театрай артист, зүжэгшэн яагаад уншанаб гэжэ. Тэрээхэн үгэ, буряадай үгэ, баян үгэ, удхатай үгэ, тон лэ дээрэнь, дээшэнь үргэхэ хүсэлтэй байнаб гэхэ юм даа. Энэ үльгэр, тиихэдэ үшөө ямар зүжэг? Үшөө саашадааш юм байна. Хүүгэдтэ зорюулһан баһа юм, сказка. Шэнэ жэлэй сказка болоно ааб даа, тиигээд лэ. Сойжин мүнөө юу табижа байна, сказка табижа байна, тиигээд саашадаа үшөө «Ромео Джульетта» гараха. Сойжин табиха. Сойжин баһа табиха. Тиигээд байхал даа. Тиигээд мүнөө дээрээ өөһэдын режиссёрнууд, найруулагшанууд байна, ондоо тээһээ дуудаха тиимэ түсэб үгы? Уридагбди, уридагбди. Энэхэн сезондо олон-олон режиссёрнууд урижа, лаборатори табижа, лабораториин тиимэ нэгэ формат соо, тиимэ нэгэ жэжэхэн иимэ проектнүүдые хэжэ туршаабди. Зарим проектнүүд һайн үнгэрөө. «Августовские киты» гээд, манай аха захатан Дарима Сангажапова, Марта Зоригтуева, Дугарова гэхэ мэтэ һайн артистнар гээд. Мүнөө наада пышка гаргаабди, тэрэнээ Новосибирск гаргаабди. Гансал ехэ ондоо тээһээ урьһан айлшаднай, һайншье режиссёршнай юу байна? Тэрээхэн лэ сэдьхэл уянгы. Сэдьхэлынь ондоо шэг байна. Сэдьхэлынь ондоо байна тэрээхэн. Ород маягаар ондоо тэрээхэн манай харагшад, манай зрительнүүд иигээд лэ нэгэ жаа ойлгонгүй, ойлгонгүй үлэхэ һанадаг. Тэрэмнай нээрээ лэ юун гэхэм даа. Энэ уянга хэрэгтэй, сэдьхэл хэрэгтэй. Өөһэдын найруулагшатай байгаад, ондоо найруулагшалай урижа, ехэ мүнгэ салин гарганхаар, иигээд өөһэдөө табижа шадахадаа табяад дээрэ гэжэ хараа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд найруулагшаднай, манай гүрэндэ олон юм ааб даа. Тиигээшье иигээд тэрээхэн иимэ талын хүнэй сэдьхэл харуулха гээшэ, тиимэ найруулагша үсөөн. Тиимэл даа. Буряад хүнэй сэдьхэл харуулха, монгол хүнэй сэдьхэл харуулха найруулагша үсөөн. Би өөрөө Буряад драмын театр ошожо хаража байдагби. Тиигээд мүнөө танай театраа ерээд байхадаа һананаб, өөрөө гараад зүжэгшэн шэнгеэр һаяын наашань наадажа ябаха байна гү гэдэг. Үгы, тэрэмнай юм сүлөө болоно, тэрэмнай ехэл, тэрэ найруулагшанай ажал гээшэ. Мүнөө энээхэн үнгэрһэн сагай хэбшээн таад байхада, би һанаа, найруулагшанай ажал гээшэл гайтай ажал даа, тэрэ эндэмни нэгэ хэды сагаан үтэй болоо эндэ. Тэрэ хабарһаа эхилээд лэ, тэрээхэн, тэрэн тухай зобохо, үргөө нойроо алдашахад лэ. Заримдаа иигээд лэ һүниин хоёрто хэршээд лэ. Энээниие тиихэ байгаа, энээниие иихэ байгаа, тэрэниие бэшэхэ бариха, тэрэмнай гайтай лэ даа. Тиигээд лэ би зүжэгшэдтэ, артистнуудта хэлээ юм би. Таанад ехээр энэ хүндэ, маанадта, найруулагшадта ехээр гоё ажалтай юм гэжэ бү һанагты, энэшни муухай ажал даа, муухай ажал. Ехэ нервынэ, ехэ зоболонтой ажал. Артистнай ерээд лэ тэрэ роль абаад лэ, энээниие наадаад лэ гараад, ябаад, марташаха тэрэнээ. Тэрээн шэнги бэшэ найруулагшын ажал. Һонин байна. Тиигээд, Саян Цыдыпович, би нэгэ үни хада, 20-ёод гаран жэл болоо гэхэ юм гү даа, нэгэ Санкт-Петербургын хажуугаар гаража ябатараа танай академиеэр орожо, танай дипломно спектакль хараһан байнаб. Тиигээд таанад тэндэ «Жестокий век» табяад, Чингис хаанай роль наадажа байгаат. Тиигээд би һанаам би, энэ ямар ехэл наһатай хүн гэжэ һанааб юм даа. Танда ехэ хүн, ямар ехэ артист гээшэб гэжэ ехээр хараад лэ, танда нэгэ гвоздика абаашажа бэлэглээ һэм би. Тэрэниие һананагүй гүт? Тиигээд мүнөө энэ гитара абаад ерээд байнат. Тиигээд нэгэ шэхымнай хужарлуулхадаа дуулажа ябахадань гоё байгаа. Да, болоно. Юм, в кустах юм гэдэг даа. Рояль гэдэг даа. Мүнөө Пүрбэ Дамирановай бэшэһэн дуун, Базар Цыбиковай, хориин нэгэ найруулагша юм байһан, поэт хүн байһан, Базар Цыбиков гээд. Тэрэнэй дуугаар, дууе дуулажа туршахал даа. Танай шэхэ хужарлуулан, нютагаа һананаб. Намарай ольбоной хюурууда наһатай тархияа сайруунхай, һанан, һанан нютагаа айлшалан хүбүүншни ерэнхэй. Улагай харгы руу шэртэжэ, уһа туулан нюдэеэ шалатараа, энхэрэн намайе хүлеэдэг эжымни газаа угтана. Абынгаа дулаахан бусада аятай жэгнүүлжэ, нютагтаа үлэһэн нүхэдөөрөө надатай, зугаатай сэнгэнэн. Үгыхэн нүхэдөө дурсажа, эльгэ зүрхөө хайлуулнам. Энхэрэн надаг үгылэн абаяа шаналнам. Абахан эжыхэн хоёрнай алтанхан дэлхэйдэ гансахан лэ. Үргэһэн ашыень харюулжа, үлэһэн наһан соонь жаргая. Абынгаа дулаахан бусада аятай үльһыень жэгнүүлжэ, нютагтаа үлэһэн нүхэдөөрөө надатай, зугаатай сэнгэнэн. Гоё даа, гоё. Зэ, Саян Цыдыпович, иигээд лэ энэ дамжуулгадамнай ерэжэ, тодорхойгоор ажабайдал тухай хөөрэжэ үгэһэнтнай ехэ һайниие, баярые хүргэхэ байнаб. Тиигээд лэ энэ һайхан аялга дуугаа, һайхан зүжэгүүдээ арад зондоо бэлэглэжэл ябыт даа, һанаһан түсэбтнай бэелэгэл даа гэхэ байнаб. Һайн даа. Үреэл тогтохо болтогой. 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 Зэ, хүндэтэ харагшад, дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр. Мүнөө манай студидэ ехэ һонин айлшан ерээд байна. «Үльгэр» театрай уран найруулгын талаар хүтэлбэрилэгшэ Эрдэни Жалсанов. Амар мэндэ, Эрдэни Баточирович. Сайн байна. Зэ, тиигээд лэ, Эрдэни Баточирович, тантаа нэгэ асуудал табиха байнаб. Мүнөө һаяхан энэ «Үльгэр» театртамнай «Зархын шэдитүүлгэрнүүд» гэһэн ехэ хүүгэдэй фестиваль үнгэрбэ гээшэ. Тиигээд мүнөө энэ хэмжээ ябуулга тухайгаа тодорхойгоор хөөрэжэ үгэхэтнай ехэ һонин байгаа. Энэ конкурс 2023-да хоёр үдэр соо үнгэрөө ха юм даа. Тиигээд бэлэдхэлнай яһала хурдан болоо. Юундэб гэхэдэ, энэ ямар нэгэ ута бэшэ, иимэ нэгэ одон хэмжээ соо бидэ юун хүдэлөө ха юм бибди даа. Сентябрь һара соо манда тиимэ нэгэ захирал буулгаһан байна соёлой яаманһаа. Энэ мүрысөөмнай, «Зархын шэдитүүлгэрнүүд» гэһэн, хоёр үдэр соо болоһон байна. Тиигээд энэ мүрысөөндэ аяар 25 коллективүүд, бүлгэмүүд, үхибүүд хүдөөһөө ерэжэ хабаадалсаһан байна. Городой гурба-дүрбэн һургуули оролсоо. Тиигээд эгээ холынхи манай айлшад гэхэдэ болоо, Ярууна, Баргажан аймагай, Түнхэнһөө ерэһэн байна, Захааминай, Зэдын һургуулиин үхибүүд, баһа гансашье һургуулиин бэшэ юм ааб даа, энэ клубэй, нютаг болгондо клуб соо тиимэ юун, театральна студи гээд, тиимэ олоороо бии болошоһон байна. Тиигээд бидэ ехэ гайхажа байгаабди. Нээрээ ехэл гоё байна даа гээд. Тиигээд манай Министерство культуры, лингвистическая гимназия гурбадахи, тиигээд манай «Үльгэр» театр гэхэ юм гү даа, бидэ энэ юун конкурсые хуу бэлэдхэл хэжэ, тиигээд үнгэрһэн байна гээшэбди. Тиигээд ехэл, минии һанахада, үндэрөөр ехэ гоё. Үндэр сэгнэлтэ үгэнэт өөрынгөө ажалда. Үнгэргэгдэһэн байна. Тиигээд үндэр сэгнэлтэ гэхэ бол журам, юун, эрхим зүжэг, эрхим хүтэлбэрилэгшэ, эрхим оршуулагша гээд энэ гурбан, юун, тиимэ нэгэ түхэреэн табагуудые зохёоһон манай бүхы, гансашье буряадта бэшэ юм ааб даа, бүхы дэлхэйдэ гээл даа, мэдээжэ уран зурааша Зоригто Доржиев бүтээһэн байна. Тиигээд бидэ ехэ омогорхожо байнабди. Тэрэмнай алтан баг зураатай, һэ? Тиигээд алтан багай дүрэ зураатай. Тиигээд дээрэнь үшөө гээд гоёор бэшээтэй. Тэрэ сэгнэлэй нэрэнүүдынь хуу бэшээтэй байна гээшэ. Тиигээд үшөө дүрбэдэхи сэгнэл гэхэ болбол манай театрай, юун, эрхим зүжэгшэндэ бариһан байнабди. А нэрлэбэл хэн? Нэрлэбэл 53-дахи һургуули городой эрхим хүтэлбэрилэгшэ. Эрхим зүжэг, эгээ гол гэхэ юм гү даа, Гран-при. Гран-при гэхэ юм гү, Хэжэнгын арадай театр абаһан байна. Үхибүүд аймшагтай гоё зүжэг наадаа. Доржо Норбо-Сампиловай зохёоһон пьесээр табиһан. Тиигээд Захааминай, гурбадахинь Захааминай һургуулиин үхибүүд абаһан байна. Эрхим оршуулагша. Тиигээд Зэдын аймагай Сагаатай нютагай спектакль, «Тарбаган» гэжэ спектакльаараа манай театрай сэгнэлдэ хүртэһэн байна. Зохидхон тарбаганууд гаранхай наадажа байгаа. Нээрээ тиимэ комеди, гоё комеди. Тиигээд үшөө дээрээ тиигээд зарим баһа үхибүүд, Усть-Эгэтэ ерэһэн үхибүүд баһа, юун, шанда хүртөө. Шанда хүртөө. Эгээ тоолоод үзэхэдэ, бүхы үхибүүдтэ бидэ гартан нээрээ бэлэгүүдые баряабди. Бидэ театрайнгаа репертуарта үшөө юун, буряад хэлэн дээрэ зүжэгүүдые мүнөө оруулжа эхилээбди. Тиигээд заатагүй энэ сэсэрлигэй үхибүүдтэ зорюулагдаһан тиимэ жаахан зүжэгүүдые баһа буряад хэлэн дээрэ табихабди. Үхибүүдтэ, һургуулиин үхибүүдтэ зорюулагдажа баһа юун, зүжэгүүдые табиха һанаатай. Тиимэ. Буряад удхатай гү, сэбэр буряад хэлэн дээрэ? Гансашье буряад удхатай бэшэ юм ааб даа, ну, дэлхэйн драматурги гээд байна ха юм даа. Бидэ театр ха юм бибди даа, тиигээд драматурги табидаг. Тиигээд пьесэнүүдые табихадаа гансашье тиимэ буряад темэ бэшэ, бүхы энэ улас хоорондын, дэлхэйн темэнүүд, олон темэнүүд байна ха юм даа. Но шухала гэхэдэ, юун, манай буряадаймнай тиимэ олон янзын асуудал байна ха юм даа. Бидэ нээрээ, юун, буряад хэлые мартажа байнабди. Тиигээд буряад хэлэ мартагдахада, тиигээд ёһо гурим гээд мартагддаг ха юм. Тиигээд саашадаа гээд лэ хүншни уже өөрыгөө буряад бэшэб гээд лэ саашаа ябашадаг ха юм даа. Тиигээд үхибүүдэйшье баһа юун, буряад хэлэндэ һургахаяа уже залхуурха. Тиигээд үшөө дээрээ хэлэхэ юун, буряад хэлэ хэрэггүй гэжэ хэлэхэл даа. Тиигээд, ну, «Үльгэр» театрнай ехэ һүүлшын жэлдэ амжалтатай юм гээшэ ааб даа. Ошоод лэ жэл бүхэндэ нэгэ улас хоорондын фестивальһаа шагналта абаад лэ ерэжэ байха. Тиигээд энэ гансашье Буряад ороноо бэшэ, харин бүхы Россигоо сурхалжа ябана гээшэ ааб даа. Тиигээд анхарал табина гээшэ гү манай театрта, энэ ноёд һайд гээл даа. Ну, сэхынь хэлэхэдэ, сэхынь. Гансашье минии һанаан бэшэ, гансашье минии бодол һанаан бэшэ, мүнөө үедэ олон хүн зон иигэжэ һанажа, ну, өөһэд дундаа гээд хөөрэлдэдэг. Буряад арад байна ха юм бибди даа. Бидэ гансашье энэ манай республикада бэшэ, манай түрэ, юун, гүрэндэ тиимэ байдал болоод байна гээшэ. Арад амяараа, ноёд һайд амяараа гээд. Тиигээд манай театр, Ну, жэшээлхэдэ, бидэ юун, үхибүүдтэ зорюулжа ажалаа ябуулна ха юмбди даа. Тиимэ бэзэ. Тиигээд иимэ талаар минии лэ һанахада, гүрэн түрэмнай, ноёд һайднай, ну, юун, үхибүүдэйнгээ, хүүхэлдэйн театртал, юун, ехээр хандаха гэжэ би найданаб. Найданаб, һананаб, тиимэ байха ёһотой. Юундэб гэхэдэ, ямаршье түрэ гүрэндэ үхибүүд гээшэмнай лэ ерээдүй саг ха юм даа, тиимэ бэзэ. Ерээдүй саг, хүнэй наһан мүнхэ бэшэ. Тиигээд мүнөө энэ, юун, засагта һуужа байһан ноёд һайдшни баһал иигээд саг ерээд лэ, тэдэшни ябашаха юм даа. Тиигээд тэдэнэй орондо залуушуул ерэхэ байна. Бидэ залуушуулаа һургаха хэрэгтэйбди. Тиигээд залуушуулаа һургаха гэбэл, нээрээл бидэ ойлгожо, зүбөөр һургаха ёһотойбди. Ёһо гуримаа алдангүй, нютагтаа дуратай байха ёһотой. Тиигээд энэ арад түмэндөө дуратай байха ёһотой гэжэл би һананаб. Тиихэдэл, нээрээ минии һанамжаар, буряад араднай мандаха гэжэ һананаб. Тиимэл даа. Тиигээд энэ мүнөө гээд «Үльгэр» театртахи хөөрэлдэхэ болоо, энэ шэнэ хаһада, театральна хаһада ямар шэнэ зүжэгүүдые табижа, баһа харагшадаа гайхуулха байнабди? Шэнэ жэлдэ хоёр зүжэг гараха. Тиигээд таанадууд баһа өөдөө хабаадана ха юм. Шекспириада гээд баһа нэгэ тиимэ нэгэ экспериментальна юумэ баһа зохёожо байнаб. Уильям Шекспирэй гурбан трагеди баһа, хэһэгүүдые абажа, баһа тиимэ нэгэ перформанс хэхэбди энэ ноябрь һара соо. Тиигээд үшөө энэ Сагаалганаар баһа юун, шэнэ зүжэгүүд гараха. Яһала ажал ябажа байна. Ямар бэ? Хэлээ һаа. Нэрлэхэ. «Шэдитэ Агайлын шэдитэ эбэрнүүд». Та табиха гүт? Би өөрөө табихаб. Зай, тиигээд энэ мүнөө гээд хаража байхада, артистнууд гээшэмнай хомор зомди. Тиигээд «Үльгэр» театрта, тон «Үльгэр» театрай, хүүхэлдэйн театрай артистын, дипломтой артистнууд гэхэдэ үсөөн болоод байна гүб даа. Тиигээд энэ шиидхэгдээгүй асуудал гэжэ би һананаб. Тиигээд ямар ажал ябуулжа байнабта энэ талаар? Тиигээд энэ асуудал уже хэдэн жэл соо бидэ юун, өөдөөндөө хөөрэлдэжэл байнабди. Министерство культурада баһа тиимэ нэгэ асуудал табяа һэмди. Мүнөө энэ ерэхэ жэлнүүдтэ гээл даа, правительствын баһа нэгэ тиимэ нэгэ захиралта буугаа, һонирхолтой. Москва, Санкт-Петербург хотуудаар, юун, тиимэ һургуулинууд, нэгэ һарын гэхэ юм гү, хоёр һарын тиимэ һургуулинууд, юун, эхилхэ байна гээшэ. Тиигээд һарын гээшэтнай жаал даа. Үгы, тии, үшөө тиигээд жэлэй гээд байна, 2 жэлэй гээд, 4 жэлэй гээд байна. Тиигээд бидэ өөдөө хараад, яахалди даа. Артистнуудые һургаха гэбэл, юун, 1-2 һараар бэшэ юм ааб даа. Эдэшни 4 жэл болодог юм. Тиигээд 4 жэлээр бидэ нээрээ, үнөө дээрээ, энэ ерэхэ 15 ондо хоёр-гурбан оюутадые ябуулхабди тиишэнь. Тиигээд жэл бүри иигээд, тиишэнь гэжэ хаашань ябуулха? Нэмэжэ болоно. Москва хотодо байна. Тиигээд Санкт-Петербургда байна, Ярославльда гээд байна. Гурбан һургуули, дээдэ һургуули. Гурбан хото. Тиигээд үшөө найруулагша манда хэрэгтэй. А хоёр-гурбан хүн гэжэ үсөөн бэшэ гү? Үгы, үгы, юун, минии һанахада, хүүхэлдэйн театрта тиимэ артистнууд тиимэ олоороо хэжэ байха юм гү? Хэрэггүйл даа. Ну, том театрта нэгэ студи гээд, нэгэ арбаад гаран студиин үхибүүд ерээд, ну, хүдэлхөөр юм ааб даа. А энэ хүүхэлдэйн театрта арбаад гаран үхибүүд ерэшөө һаань, тиимэ нэгэ зай, место гэжэ байдаг ха юм. Хабшуушаг байха гү, олон зоной ерэжэ? Тиигээд нэгэ хоёр-гурбаарнь гээд эльгээжэ, тиигээд үшөө найруулагшатай, нэгэ найруулагшатай гээд хамтаруулаад, вот тиижэ болохоор байна мүнөө. Тиимэ түсэб табижа байна. Хүүхэлдэйн театрта юун хэлэдэг гүб даа, Папа Карло гээд. эгээ тиимэ нэгэ хэрэгтэй хүмнай художник-конструктор. Тэрэ бүхы энэ хүүхэлдэйнүүдые бүтээдэг. Гараниинь яагаад хүдэлхэб, нюдэниинь яагаад хүдэлхэб, шэхэниинь яагаад хүдэлхэб, аманиинь яагаад хүдэлхэб гэжэ байжа. Вот тиимэ юун, художник-конструктор баһа манда хэрэгтэй болохо. Тиигээд һургуулида баһа хэды-хэды жэлээр гү, һараар гү, баһал тиишэнь. Энэ жэлэй туршада болохо. 15 ондо. 15 ондо. 15, 16, 17, 18 гээд, энээниие гээд хуу хубаагаад, хараад үзэхэлди даа. Хэзээ хэниие ябуулхаб гэжэ. Эрдэнэ Баточирич, таамнай нэн түрүүн зүжэгшэн хүн гээбта даа. Бидэ мэдэнэбди, олон жэл Буряад драмын сценэ дээрэл һайсал олон рольнуудые гүйсэдхэһэн байнат. Тиигээд мүнөө найруулагша болоод ябажа байтараа, гэнтэ досоотнай, сэдьхэл соотнай баһа тайзан дээрэ гараад наадажа эхилээб гэжэ досоотнай түрэлдэггүй гү? Ой, түрэдэг, түрэдэг. Тиигээд хайшан гээд саанаһаа юун, артист, зүжэгшэн хадаа тиимэ юун, манай хэлэн дээрэ хэлээ һаа, природа, актёрская природа гээд байна ха юм даа. Тиигээд артистнуудые тайзан дээрэ гараад наадажа байхадань, нэрэл хорхой хүдэлдэг, наадаха һанадаг. Тиигээд энэ наһан соо үшөө нэгэ кино хүн амнагүй гү? Урилга буунагү гү? Ой, тиигээд Баир Николаевич Дашиев намайе мүнөө энэ шэнэ кинондо абаа һаань, тиигээд ехэ гоё юм ааб даа. Өөрөө кино буулгахаа һанадаг гүт? Өөрөө кино буулгаха һанаатай, баһа нэгэ идея байна. Аха, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа, тодорхойгоор. Тодорхойгоор, үгы, энэ юун, мүнөө саг ерээгүй гэжэ би һананаб. А, тэрэ толгой соотнай. Саарһан дээрэ үшөө гараад байна, тиигээд пока нюуса байна. Кино би анхан гурбан уран һайханай кино бүтээһэн байнаб. Кабельна танай каналаар гарадаг. Харуулаа һэн. Нилээд харуулаа һэн. Тиигээд мүнөө энэ юун, YouTube-дэ байна лэ даа. Хоёр кино, «Эхо» и юун, «Первый нукер Чингисхана» гээд. А, тиигээд үшөө нэгэ асуудал байна. Энэ «Үльгэр» театрнай мүнөө жэлдэ нэгэ амаралта болобо гээшэ гү, юундэ энэ улас городой фестиваль юумэндэ гарабагүй гээшэбди. Тиигээд саашадаа баһа нэгэ дабаа дабажа ябаха һанаан байна гээшэ гү? Һанаан байна. Һанаан байна, тиигээд гоёошье байна. Энэ шэнэ зүжэгүүдые, яһала энэ түсэбүүдые табяад байна лэ даа. Вот мүнөө энэ «Алтан баг» гээд юм байна ха юм даа. Тиигээд үшөө улас хоорондын элдэб янзын фестивальнууд байна ха юм даа. Тиигээд манда гээд урижал байна. Жэл бүри урижал байна, урижал байна. Тиихэдэ гансахан лэ проблемамнай мүнгэтэн, мүнгэ. Мүнгэнэй тала. Мүнгэнэй тала, тиимэ байна. Мүнгэн байгаа һаа, хамаагүй ябашахаар. Үглөөшье гараад ябашахаар. Хайшаашье. Урилга байна. Японшье, Индонези манда уряаһан, Мексика уряаһан, Канада уряаһан даа. Тиигээд нэрэл юун, артист, вообще театрай юун, байдал гэхэ юм гү даа, тиимэ ха юм даа, тэрэ нүүдэлшэ, нүүдэлшэ. Нэгэ газарта байжа ядахаа. Хайшааб даа гү. За, тиигээд ябашаха һанаа иигээд гарадаг. А би һананаб, иигээд удаан иигээд баһа ошонгүй, энэ фестиваль юумэндэ ябангүй байха эрхэгүй болонобди гэжэ би һананаб. Юундэб гэхэдэ мартагдашадаг гээшэ даа, үни ошоогүй. Тиимэ, мүнөө энэ 15 ондо бидэ заатагүй нэгэ тээшээ, нэгэ тээшээмнай хайшаа хэлэжэ үгыт даа. Юун байна? Хитад, Солонгос, Япон гараа гэжэ тиимэ һанамжа байна. Зай, хүндэтэ Эрдэни Баточирич, иигэжэ ерэһэндэтнай ехэ һайниие хүргэхэ байнаб. Тиигээд лэ, иигээд лэ «Үльгэр» театрта альга дүүрэн ажал ябуулжа байял даа. Ябуулхамнай болтогой гэел даа. Үреэл болтогой. Болтогой. Зай, хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Баяртай.